marken thaibrao kotor kolok kolok nai abo Bwchwloi abo kotra muilok Bwchwloi phantok kayo Kwbang ni dahu bhok tai okra chakra no jotono no khulumka norong no jotono no ani channel o lamsago tini ni topic ongkha mui kuthung Bwchwloi no tuinai ang tango mui kuthung Bwchwloi kaikha omno norok bai share khlainaina hin video swnamani thengke norok jotono o mui kuthung Bwchwloi no nukjak sijak tofano repeat taibo norok bai share khlainaina hininai o video swnamani obokhe subai hatini paimani 100 gram Bwchwloi abo kotra obo 33 din taipin swijak tongo actually 33 din bai thaiya 40-45 din nango obo kosai kolok mane subai kolok kufur jat obo hatio oboni chahida tongo kosai subai engke obono mane angkayo engke noro kaimano oboni dam 100 gram ni dam obo 180 টাকা engke aboni yagulo tongo oboke obo subai no oboke YB7 hino obo kufur jat oboke doi hoiya hatio mani abon chahida tongo obon segano obo YB7 hino noke subai obo romdi nong kosai khagoinai 2 বা 3 din tonai mano mane je jara halnai rok borong ni bangoi subida maba doi hoiya doi sogya nostongya o YB7 obo omno kayo omno nang norong no je video je kosai rok khangmani phunungmani o kosai kaimani obono packet obo ege aboni yaguloke oke phanto ang je phanto kayo obono o jatni phantono kayo obo ta purple king obon mane besike thaibrao hybrid F1 obo engke nong baniya khlainani jodi mui kuthung kainai baniya rang kamai khlainai engke hybrid jatni ko Bwchwloi paima kainai haisara pholon kwbang ongya oboke purple king F1 ni hybrid mane first rank ni obo Bwchwloi obo kaham thayo angni jiu kaijak besikan thaipro purple king ge agoni yagulo obokhe jinga Bwchwloi hira bisino obo supreme company ni obo hybrid jatiya obo Bwchwloi obo marken thaipro abo angni so kaijak oboni unorong no ang video play phunokjak obo je hybrid jinga kaimani engke obo besikan thaipro obo jat kaham F1 nebo obo jat kaham no hirabis jinga kaimano engke oke lal tirni daina oke muilok Bwchwloi obo F1 obo hybrid jat obo markena thaipro engke muilok Bwchwloi no nang kayo engke tawuk to bazaro muilok ni chahida tongo o kerom dira December to November January o maso muilok chahida tongo maisingolo engke tawuk hatio muilok thaisani dam 100 টাকা hai phalai mano engke jodi muilok abo agela bunsai sang chas khlainai engke Shravan mas July maso abo makainai engke tawuk nong tawke December ba November maso phalai o muilok besikan thaipro ang nijibu kaijak engke obokhe abo tamni hinjare abo packet kuri ongkha mane obokhe 500 gram kotra obo bebak pai maiya obo ni dam se 100 gram ni dam se 200 টাকা obokhe hybrid jatiyo Japani mulai kotor kolok kolok nai aboni Bwchwloi engke obang kainai hininai 200 gram toja 200 gram ni dam 400 টাকা o mulai Bwchwloi F1 hybrid jat ni obo koyek din ni bisingo kainai o paitomani 200 gram
hingga obhai mulai Bwchwloi rok kainai rang kamai khlaimano mane mulai kotor kufur abo chanan bu khub mane abo thas abo bazar sahida tongo jatni mulai no nang chas khlaio khapangni tahu bhuk jong tei kaisa information nongkha bu jorao mui kuthung kailangkhe kwbang rang mannai obokhe o koromni July by August maso je mui Bwchwloi kai obo phajal thangui ongkhonai November December sob somoy mui kuthungni rate high tongo tamoni hinba Shravan Bhadra somoyo borsakal choleo borsakal mane wangsarongni chorok khetoni borong mui kuthung mane temon mane borok chas khlaimaiya hingke chungtwifra sarok jara hapong halabo chas khlainai rok jodi jorao jodi jinga subai gangla untui hai rok mui kuthung khlaimano hingke o somoyo high rate mannai nong jekhebano July maso nong jekhebano Bwchwloi ma kairungnai omno jotno khlainai nong thangrui omno ma tisanai hingke November December maso nong high rate mannai hingke ang tao jinga rok phali tongo jinga hatio jara dukandar rok 120 taka phalo no paikari ro 100 taka manui tongo hingke jinga 5 kg malangkhe 500 taka hingke din hajira kaisani ongja buinaro samung tangyai nai mui kuthung kisa kainai mane kisan manai kolnai temon porishrom kori buinaro samung tangna thangkale kin samung kolom tikhlainai abo okhoi tuke satung manjagoinai khub porishrom tongo hingke abon mang jinga 5 kg tlang thanglangkhe jinong 500 taka rang manai khaio hajira kaisani hingke omo haike सबसे हाई रेट मानके नों जुलाई मासा नों कुथुं नों जेना बेस्ट नांजा मसाज खरि नभेम्बर डिसेम्बर रां अवेलेबल खेरमनि हेंगे तै केसाके जे समय बुइकारी मायाखौ बुइसे फार्स्ट मा खलाइरुंनाय मा नायखौ दंनाय बुइनि मुइ कुथुं कारिया सिनसां नों बाहायके कारि मान नों मासाय दंनाय हेंगे नों बानिया खलाइलांगे nong labo man nongai mannai hingke nong puisa kwbang ajai mannai hingke jodi mui kuthung no chas khlaike try ma khlainai bunsai sang bahaya karima au khapangni tahu buk jong norok ang mui kuthung Bwchwloi rong tuinai thaisa thuijo norok bai kok share khlaimani norok bahai chajaka jodi norok chajago hingke ba ani channel no subscribe khlaidi video no like khlaidi hingke tai kubun tai buino rong video no share khlaidi hingke jotona no khulumka hambai।